Klikamy w sekcję po prawej stronie Local Variables, następnie utworzymy nową kolekcję, tutaj nazwę to Team i dodamy pierwszy variable i w moim przypadku będzie to kolor. Będę korzystać już z istniejącego design systemu i tutaj sobie pobiorę kolor dla tekstu w przycisku dla opcji jasnej, więc nazwę to Text Button Primary. Następnie tam, gdzie mam value, nazwę to, że to będzie szablon light oraz dodam nowy i to będzie szablon dla dark mode. Następnie pobiorę kolory dla jasnej oraz ciemnej wersji. Następnie utworzę kolejny variable i w tym przypadku nazwę to button background primary. Tutaj również pobiorę kolory z istniejącego design systemu, tak samo dla jasnej oraz ciemnej wersji. Następnie stworzę sobie tutaj opcję spacingu i nadam temu wartości na 12 pikseli w obydwóch szablonach, i dla jasnym oraz w ciemnym. I zrobię również spacing dla przycisku w rozmiarze large i tutaj dam temu wartość 18. Następnie zróbmy sobie bardzo prosty przycisk, więc zacznę od narzędzia tekstu i zamknę to w Auto Layout. Następnie w Auto Layoutie mogę od razu się posłużyć naszą kolekcją i wybiorę tutaj spacing small, czyli na 12 pikseli oraz 24 po bokach. Tło również pobiorę z naszej kolekcji i posłużę się najpierw primary w opcji light, następnie zrobię frame po prawej stronie i wypełnię to kolorem białym. Zmieńmy temu nazwę, że jest to opcja light, czyli jasna. A następnie przerzucę tutaj nasz przycisk, który przed chwilą utworzyliśmy. Następnie obok narysuję frame'a takiego samego, tylko nazwę to opcją dark i wypełnię to kolorem czarnym. Tutaj w panelu po prawej stronie przy layer możemy od razu się posłużyć naszym szablonem. I to był szablon w opcji jasnej, a obok sobie wkleimy nasz przycisk i zrobimy szablon w opcji ciemnej. I automatycznie Figma nam tutaj podmieniła nasze design tokeny, więc jak widzicie, mogę sobie je przerzucać z lewej na prawą, z jasnej na ciemnej i automatycznie nam się to zaktualizuje. Również zrobiliśmy opcję dla spacingu, więc pokażę Wam teraz, jak to również zmienić. Więc w opcji tutaj w Auto Layoutie możemy przerzucić spacing na large.